Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ maˇ g'a shaw tuˬ, teˇ shiˉ te le nawˬ hui hk'awꞈ daꞈ htaˇ, nawˬ hui awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh shaw hpoˆ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaˇ, tuˬ hk'aw lo caˇ ve maˇ kaꞈ bon chiˇ mvuh ve hpu taˇ shaw mawˬ le. Ngaˬ g'uˇ suhˍ laˬ ve teˇ g'aˇ ngaˬ hpu taˇ keu leh oˇ ve a ciˉ te te dawꞈ piˇ a nyi htaˇ, naˍ naˆ hkui a k'oˆ ma. Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve hpu taˇ kawˆ lehˬ naˍ naˆ hkui a k'oˆ laˇ k'oˆ lehˬ, awˬ hk'aw nawˬ a cawˬ le. A shiˉ sha taˇ leh 1 baˬ 5 baˬ 10 baˬ 20 baˬ, chi ve lehˬ awˬ hk'aw na mehˆ nawˬ jaˇ ve le, naˍ naˆ hkui a laˇ k'o. Yaꞈ hk'aˇ dawˬ hk'eˆ te leh, teuˉ te laˬ k'o, oˬ, i jaˇ ve 20 ve nawˉ e ve 50 ve, teˇ lawˬ ve teˇ hpaˇ ve, ngaˇ lawˬ ve teˇ hpaˇ ve, yaꞈ shi ngaˬ dawˇ ve teˇ oˇ ngaˇ lawˬ keu paˍ a cawˬ hehˉ. Teˇ hpaˇ keu paˍ shu cawˬ le. Maˇ cawˬ, maˇ keu. Uiˍ jaˇ ve kaꞈ teˇ lawˬ nyiˇ k'oˆ lehˬ teˇ maˬ ceh keu tuˬ yoˬ naˉ. Chaw hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ bon dawˇ nawˇ leh shaw hpoˆ taˍ ve, chi ve hpu taˇ shaw ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ k'o hpu taˇ awˬ yehˬ pa teh ve pa taw, awˬ yehˬ pa teh leh awˬ yehˬ pa keu ve te chehˇ ve. Htaiˇ miˬ gaˬ 20 baˬ ve awˬ co-e lehˬ maˇ heˆ-oˬ hehˉ dawˇ ve. Ponˬ laˬ ve 12 hk'awꞈ htaˇ, naˍ naˆ rawˇ te to chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ lehˬ 20 baˬ ve awˬ co-e ve le. Chi htu teˇ maˇ chi htu a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ cawˬ, 20 baˬ ve awˬ co-e maˇ heˆ. A shu kaꞈ nyiˉ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ nyiˉ ve maˇ keu k'o G'uiˬsha ve hk'aw meh, nawˬ hui chehˇ ve yehˬ, nawˬ hui ciˇ a ve kaˇ, nawˬ hui jeˬ cha ve k'o, chaw yaˇ k'o, G'uiˬsha geh k'o jeˬ maˇ piˇ piˇ leh chaw yaˇ jeˬ teˇ hk'awꞈ te shaˍ chehˇ ve nawˬ hui teˇ hpaˍ shaˍ te teˇ tuˬ loˍ ve, chaw hk'aw lo g'uiˬ yawˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve k'o, bon yehˬ ve hpu taˇ kawˆ leh, kawˆ naˆ hk'aˬ laˇ awˬ ve kaoˬ taˍ awˬ chehˇ ve hpu keu kuiˬ taˇ kawˆ tawˇ yaw taˍ ve ceˇ. Hpu taˇ kawˆ k'oˆ ve, Oˇ, ngaˬ geh lehˬ 1 baˬ 5 baˬ, 20 baˬ, 50 baˬ ve hk'a htaˇ kaꞈ ngaˬ geh teˇ chehˇ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'o, naˆ hk'aˬ laˇ chehˇ ve kaoˬ taˍ awˬ hk'aw lo hpu keu kuiˬ taˇ kawˆ-e ve chi k'o, oˇ hk'e ve ngaˬ geh maˇ mawˬ jaw. Ngaˬ geh awˬ ngaˇ lawˬ leh teˇ hpaˇ ve tiˉ laˬ ve. G'uiˇ kuiˬ taˇ pyawˬ te kuiˬ awˬ hk'aw ngaˇ lawˬ teˇ hpaˇ piˇ taˍ leh G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh k'o, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh taˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ngaˇ lawˬ teˇ hpaˇ maˇ keu ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kuˬ la leh G'uiˬsha ve kanˉ te g'a-oˬ. G'a tuˬ te tuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ. Chaw hk'aw lo hpu taˇ htaꞈ hpu yaweh pa keu ve awˬ liˇ htaꞈ teh taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ca g'a ve hpu aꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ bon k'o hk'aˬ ma ngaˬ piˇ tuˬ le. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ naˆ k'oˆ ve 10 pun k'o 3 pun pun k'oˆ ve oˇ ve yoˬ. Teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ, teˇ pun nawˬ bon te tuˬ ve nawˬ taˇ tuˬ tuˬ awˬ pon, oˇ ve htaꞈ nawˬ teˇ pun teh leh G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi leh taˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, nawˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpu taˇ kaꞈ maˇ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw moˍ suhˍ moˍ ngaˇ moˍ hk'aw moˍ ve ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ baˬ lo chehˇ ve caˇ laˇ nyi ma le ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ awˬ yanˇ k'o G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi leh hpu taˇ chi htaꞈ shaw htaˇ, ngaˬ hui ve hpu taˇ keu ve awˬ hkawˇ taˇ tawˆ piˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, a shaꞈ hpaˆ te ve kaˉ la ve hpaˆ taˇ shiˍ suh k'oˆ ve pa taw leh, hpu taˇ keu ve awˬ hkawˇ kiˇ liˇ kaꞈ taˇ tawˆ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw kuiˬ shaw teuˉ tehꞈ ve chi awˬ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi leh hk'a taˇ tuˬ yoˬ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ mehˍ le. Hk'oˆ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui a htoꞈ ma k'awꞈ taˇ tuˬ sheˍ le. Teˇ Raˍzaˍvaˍ ka naˉ ve 22 ka nehˉ 19, 29 ka nehˉ 2 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi bon yehˬ lonˉ te tuˬ awˬ pon hpu shi 300 peu suhˆ hk'a peu-eˬ ca teh haˉ piˇ-oˬ ve. Yawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi yawˇ bon yehˬ lonˉ te htaˇ, yawˇ bon yehˬ lonˉ aꞈ suhˍ hk'awꞈ te ve le. Hawˉ yehˬ k'awꞈ 13 hk'awꞈ te ve le. Oˇ htaꞈ ma taw suhˍ hk'awꞈ tiˉ te g'a ve le. Hk'a peu-eˬ jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi yawˇ cawˬ ve yawˇ ca g'a ve hpu shi teˇ hpaˍ yuˬ leh, bon yehˬ awˬ pon tanˇ piˇ-a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Sawˉlaꞈmonˍ chi htaˇ maˇ haˍ-oˬ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ k'awꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ bon yehˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ca g'a g'a ve G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ maˇ ve Daˍviˆ hk'a shuˍ taˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui peuˬ awˬ liꞈ awˬ lawn hk'awꞈ puiˉ leh oˇ ca kaˇ laˇ geh ca lawˬ ve, kaˇ liˇ geh ca lawˬ ve, oˇ nyi shehˆ te laˇ ve, ngaˇ shehˆ te laˇ ve, ha lehˬ leh yaꞈ jaˇ taw ve, yaꞈ taw jaˇ k'oˆ ve oˇ bon yehˬ g'uˇ suhˍ maˇ heˆ chi kaꞈ nehˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ htaˇ teˇ g'a chiˇ leh g'a taˍ te ve cawˇ ve, hk'a gaˬ ve bon yehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh hk'a dehꞈ taˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve te ve kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, bon yehˬ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi leh hk'a dehꞈ te leh taˇ tuˬ ve chaw shehˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ, awˇ maˬ teˇ maˬ chi a htoꞈ ma le k'o, teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka nehˉ 8 te leh 16 awˬ hk'aw lo k'o, Nyi jawˇmawˇ Neˍbaˍdaˆ ve awˬ hiˉ te leh awˬ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ g'a mawˬ ve chaw, G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇyaꞈ tehꞈ Eˇliˇshehˇ awˬ co-e htaˇ hpehꞈ taˍ ve le. Eˇliˇyaꞈ awˬ co-e htaˇ k'o, Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ, awˬ leh meuˇ ve caˇ tuˬ, awˬ leh meuˇ dawˬ tuˬ ve iˉ kaˆ, G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˍ piˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ nawˬ ve caˇ tuˬ chi maˇ yawˇ k'ai tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ le. Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ chi, yaꞈ puiˉ yaꞈ shawˉ te caˇ peuˬ a kaꞈ yaꞈ hk'a peu k'oˆ k'awꞈ cawˬ laˇ ve, yaꞈ puiˉ hk'a peu k'awꞈ te caˇ kaꞈ shawˉ k'awꞈ naꞈ k'awꞈ cawˬ laˇ ve, teˇ poˬ k'o teˇ poˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ lawˬ ve awˬ pon g'a taˉ caꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha ve chaw htaꞈ caˍ piˇ ve, nyi jawˇmawˇ liꞈ awˬ hiˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve k'o, Suˉniꞈ venˇ hk'aw lo chehˇ ve paw sha ve chaw teˇ g'aˇ, Eˇliˇshehˇ leh awˬ taˍ pehˇ Geˍhaˍziˆ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ hk'e k'o teˇ ca haiˉ k'o Eˇliˇshehˇ k'oˍ pawehˇ teˇ maˬ te piˇ ve, hpu te piˇ ve, shaˍ pawehˇ te piˇ ve, mvuhˇ kuiˬ aˬ miˍ tuˉ teh kuiˬ laˇ chi teˇ teh piˇ leh haꞈ yuˬ piˇ ve, haꞈ yuˬ daꞈ jaˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma g'a te piˇ tuˬ naˍ nyi hk'a peu-eˬ cawˬ ve paw sha jaˇ teˇ chiˉ maˇ loˍ, yaˇ maˇ cawˬ law ceˇ. Yaˇ lawˬ piˇ leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a ve k'oˆ kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw g'a ve k'o, G'uiˬsha ve chaw G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ piˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ geh awˬ bon hk'a shehˍ g'a ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve hk'aw cawˬ ve. Iˉ kaˆ gawˬ teˇ pawˆ ceh kaꞈ awˬ bon maˇ mehˉ k'oˆ ve teˇ pawˆ leh, a nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ caˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo teˇ pawˆ shehˍ liꞈ ka naˇ ve ngaˇ ngaˇ teˇ chi suhˍ awˬ hk'aw lo, bon hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, bon kanˉ hk'a dehꞈ te chehˇ ve ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pun yawˇ yan cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ pun tehꞈ k'oˆ htaˇ, teˇ pun lehˬ yawˇ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ loˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ, caˇ lawˬ dawˬ lawˬ piˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ ve htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ga piˇ, naˍ la gawˬ la k'o a nyi piˇ, aˬ htoꞈ ma lawˬ le. K'ai ve laˬ ve mawˬ mawˬ kaˇ kaꞈ loˍ k'o awˬ ceuˬ cawˬ ve te piˇ, yawˇ kanˉ te chehˇ kaꞈ yawˇ yehˇ piˇ, nawˬ hui awˬ pon yawˇ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ a ve. K'o nyiˇ pun teˇ pun k'o aˬ htoꞈ ma le, yawˇ k'oˆ laˇ yaw laˇ maˍ laˇ ve hk'a dehꞈ na piˇ k'oˆ ve. K'o yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ, yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e nawˬ hk'a dehꞈ g'a piˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma cawˇ ve pa taw awˬ bon chi awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hk'a biˇ gaˬ la ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ suh maˇ k'awꞈ k'ai caˍ piˇ ve hk'a biˇ cawˬ pa taw ngaˬ maˇ miˬ lo chehˇ leh, chi hk'e chi cawˬ cawˬ teˇ hpaˍ ve kanˉ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ bon maˍ tcuh laˇ ve hk'a htaˇ kaꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, htaiˇ miˬ maˇ teˇ lo tuˬ teˇ k'o maˇ shiˍ maˇ chaw mawˇ teˇ lo shiˍ ve. A shu teˇ hpaˍ Laˇ huˍ yaˇ k'o k'oˆ lawˬ k'oˆ baꞈ gu caˇ ve yaˇ htoꞈ ma te le, baꞈ ma chiˇ gu ve, hko hk'a dehꞈ maˇ tsuhˇ, teˇ hko hk'a dehꞈ maˇ k'oˆ gaˇ pa taw, a shu hko hk'aw lo ca caˇ hk'e k'o maˇ maˇ peuˬ htaꞈ maˇ te k'awꞈ pehˍ a. Leh hk'aˇ k'oˆ ve le maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ, chi k'oˆ maˍ piˇ a, leh hk'aˇ cawˬ k'awꞈ pehˍ htawˇ k'awꞈ a ve, htaꞈ ma pa taw k'oˆ shu hko ca k'oˆ leh ve, htaꞈ ma taw ca k'oˆ leh maˇ caˇ k'oˆ, htaꞈ ma taw maˇ caˇ k'oˆ leh yawˇ awˬ yehˉ k'awꞈ a ve awˬ yanˇ cuˉ taw chehˇ ve k'awꞈ k'o chi maˇ heˆ caˍ ve, cuˇ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ taw chehˇ ve, yehˉ k'o shu k'o cuˇ peꞈ g'uiˇ gaˇ ve awˬ ma peuˬ k'o hk'a dehꞈ maˇ caˍ. Hk'e pa taw, maˇ k'awꞈ chi shu hko hk'aw ca loꞈ e ve, ca loꞈ e ve teˇ yanˇ htaꞈ maˇ te le, maˇ caˇ k'oˆ ve pa taw, leh k'aˉ k'awꞈ htaw pehˍ piˇ ve, te na laˇ. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ caˇ maˇ lawˬ dawˬ maˇ lawˬ. Hk'e pa taw, awˬ bawˬ kanˉ ca te chehˇ ve, hpu shi teˇ maˬ maˬ g'a tuˬ ca te ve, hpu ca ve teˇ taˇ te chehˇ, ngaˬ bawˬ ve teˇ taˇ te chehˇ, ngaˬ bawˬ ve teˇ taˇ te chehˇ, hpu ca ve teˇ taˇ te chehˇ, mawˇ tawˇ ve teˇ taˇ te chehˇ, liꞈ hpu hk'a leh k'awꞈ bon hk'a leh hk'a leh maˍ laˇ ngaˬ bawˬ bawˬ te k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve k'awꞈ caˇ loꞈ e ve k'o ngaˬ hui maˇ piˇ. Cawˬ laˇ, maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ htaꞈ maˇ te le. Hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ caˍ piˇ htaˇ, caˇ lawˬ dawˬ lawˬ ve awˬ bon g'a taˉ ve. K'o, Suˉniꞈ ve hk'aw chehˇ ve mehˇchawˇma yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ yawˇ awˬ bon te piˇ a, hk'a dehꞈ te piˇ a ve teˇ yanˇ, yawˇ maˇ g'a na ve, yawˇ maˇ dawˇ lawˬ ve, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a taˉ ve k'oˆ ve chi g'a pa taw, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a bon caˍ piˇ leh, yawˇ bon kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ hk'a dehꞈ ga piˇ htaˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ lawˬ awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi ve awˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ngaˇ maˬ teˇ maˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve ka naˉ 19 ka naˉ 17, nawˬ haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ naˍ piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ shaiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'o, chi ve kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ chi k'o teˇ hk'aw hk'aw yuˬ piˇ kaꞈ, nawˬ piˇ hpehꞈ ve, nawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ k'o nawˬ bon g'a ve. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tcuh yaˇ liꞈ nyiˇ leh tcuh yaˇ liꞈ k'awˇ awˬ hk'aw g'a nyi. Mawˇ jeˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ hawˉ maˍ leh cawˬ bon yehˬ lo yuˬ a teˇ geh te leh, hk'a shuˍ pehˍ yehˇ ve pa taw, loˍ ve chaw ceuˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ paw sha cawˬ k'o paw sha jaˇ leh maˇ cawˬ cawˬ k'o haˍ g'awˇ jaˇ ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'o hk'aw leh meuˇ suhˍ hk'aˬ maˇ tawˆ la kaꞈ leh oˇ hk'awꞈ k'awˉ ceh g'a chehˇ a ve. Shaˍ tiꞈ teˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˇchawˇma ehˉ teˇ g'aˇ shaˍ nyiˇ hpehꞈ keu leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ leh shu aꞈ kehˉ keu maˇ jaˇ k'oˆ a ve yoˬ. Teˇ ha pa teˇ ha pa hpu taˇ g'a maˇ jaˇ ve a te leh hk'a biˇ keu leh meuˇ suhˍ lo meuˇ leh awˬ kiˇ te a ve teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ teˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Taˇ shawˍ paˍ taˇ chiˇ baˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hpu kuiˬ jehˇ kuiˬ g'aˇ pui kuiˬ maˇ hpehꞈ k'o, a hk'e te-o, hk'aˬ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ bon maˇ cawˬ. Yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui chaw mawˇ a k'aꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Te maˇ g'a ve hkuiˉ ti hkuiˉ caꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'a ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mawˬ a ve kaꞈ maˇ ga piˇ k'o lehˬ, nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui g'a ve awˬ bon k'o g'a pehˬ piˇ tuˬ ve ngaˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ cawˬ hk'e leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve awˬ htaˇ laꞈ sha paˉ laꞈ mehˍ paˉ yawˬ ehˉ a ceh ehˉ pehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, laꞈ mehˍ paˉ chehˇ ve chaw teˇ moˍ k'oˆ ve mehˬ, jawˇmawˇ awˬ moˍ awˬ moˍ ve iˉ kaˆ shiˉ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve htawnˍ hk'aw chehˇ ve naˬ ve, ngaˬ hui maˇ ca nyi na ve hk'aˬ htaˇ le k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'aw i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ k'o ngaˬ te laˇ ve, maˇ te piˇ k'o ngaˬ maˇ te laˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, iˉ kaˆ pa taw, aˬ miˍ pa taw, maꞈ pa taw, laiˉ ceuˬ pa taw luˬ ve shoˉ ve g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, a naˍ maˇ yaˇ maˇ jaˇ leh laˇ tsuhˇ g'a tuˬ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi nyi taˍ leh g'a ga piˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve hpu shi htaꞈ yuˬ leh kaꞈ chi ve htaꞈ g'a ga piˇ tuˬ loˍ ve, chi ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui kaꞈ liꞈ hpu hk'aw hk'a leh maˍ laˇ ve pa taw, shu htaꞈ ga piˇ ve chi teˇ maˬ kaꞈ taˇ leuˬ. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve suhˍ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, k'awˇ naˉ ve ka naˉ ve shehˆ ka naˉ k'awˇ tehꞈ teˇ chi ngaˬ hui ve chi na ka awˬ hk'oˆ lo kaꞈ awˬ laˬ ve, awˬ lawˉ peuˬ ve, awˬ uˉ ma awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ G'uiˬsha tanˇ piˇ k'oˆ ve, lehˬ ca leuˉ dawˬ leuˉ leh ca kuˬ dawˬ peuˬ awˬ leh meuˇ htaˇ ve maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ caˬ suhˉ caˇ ve caˬ suhˉ caˇ ve k'oˆ leh, awˬ shiˍ awˬ nu taˇ ve awˬ uˉ ma maˇ heˆ. Awˬ uˉ ma taˇ gaˇ k'o lehˬ, August leh September htaˇ yoˬ ve, k'awˇ ha pa htaˇ yoˬ. Oˇ htaˇ leh awˬ uˉ ma taˇ ve k'o lehˬ, yawˬ nawˬ ve aˉ peh shiˍ laˇ ve, yawˬ g'uˇ shiˍ laˇ nawˬ geh tawˆ la ve teˇ hpaˍ, oˇ yaꞈ nyi awˬ uˉ ma k'oˆ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ te caˇ ve pa taw, chi teˇ pawˆ te ve hk'aw awˬ lawˉ peu g'a ve k'o, caˇ yuˬ laˇ leh cawˬ saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ caˍ piˇ k'o, nawˬ ve hko awˬ bon g'a tuˬ ve, nawˬ ve iˉ shiˍ miˬ awˬ bon g'a tuˬ ve, nawˬ ve kanˉ te ve awˬ bon g'a tuˬ ve, awˬ uˉ ma G'uiˬsha htaꞈ piˇ k'oˆ ve, awˬ uˉ ma tawˆ la ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ awˬ lawˉ peu ca g'a ve hpu shi teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh te chehˇ ve chi teˇ hk'awꞈ le le January ha pa awˬ hk'aw lo, ha pa hpfuhˇ g'a ve teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha piˇ ve, mehˆ k'o January teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a ve hpu taˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ ve, chi hk'e te chehˇ ve le. Oˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e ve htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'aˬ ma loˍ shiˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te chehˇ ve teˇ maˬ awˬ leh meuˇ a ciˉ pehˬ aˉ laˇ gaˇ ve chaw, teˇ hk'awꞈ ve budget, budget g'a ve teˇ chi pun teˇ pun shiˉ nyi bon lawˬ ve, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ bon lawˬ ve hk'a peu-eˬ g'a ve hk'aˬ ma shawˍ ve le k'oˆ ve chi a, shawˍ teh leh, teˇ chi pun teˇ pun yuˬ tawˆ a leh bon tcuhˉ peuˬ g'a piˇ ve, pa ve liꞈ hpu cuˇ a piˇ ve, laˇ hoꞈ yawˇ awˬ moˍ lawˇ a piˇ ve, ngaˬ hui ve hkiˬ a piˇ ve, chi hk'e te piˇ ve, chi pa taw leh, yawˇ hui ngaˬ hui a hkui laˇ nawˬ hui hk'e le a, oˇ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve suhˍ chi k'oˆ ve, suhˍ chi ceh teˇ hpaˍ maˇ chehˇ-oˬ naˉ, suhˍ chi ceh a maˇ heˆ-oˬ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve hpu taˇ g'a ve hk'aw, chi ma g'a ve hk'aw teˇ chi pun teˇ pun yuˬ tawˆ a leh, cawˬ bon tcuhˉ peuˬ a teˇ ha pun, teˇ g'aˇ ve suhˍ chi teˇ maˇ teˇ g'aˇ ve ngaˇ ha hpaˍ g'a e naˍ maˇ shiˍ htaˇ, ngaˬ hui k'oˆ tehˆ kaꞈ yuˬ tawˆ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ve yehˬ hk'aw lo shaw hpoˆ a ve awˬ ceuˬ yuˬ leh ngaˬ hui piˇ ve teˇ yanˇ, bon tcuhˉ peuˬ kaꞈ kanˉ te sha ve, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve teˇ g'aˇ ve suhˍ chi pun uiˉ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve, teˇ g'aˇ ve nyiˇ mehˍ k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve, chi hk'e te ga piˇ ve pa taw, bon tcuhˉ peuˬ kaꞈ awˬ bon g'a ve ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ la ve ngaˬ hk'e teˇ chi hk'awꞈ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ maˇ miˬ awˬ, ngaˬ ve teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ te shu maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ uiˍ la ve le. Covid k'oˆ ve g'a shu haꞈ ve ngaˬ hui maˇ haꞈ uiˍ la ve. K'o ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve, hk'a biˇ cawˬ ve yawˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ la ve, chi pa taw g'aˇ hteꞈ taˇ ve, g'aˇ hteꞈ taˇ ve k'o, g'a bon kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve, g'aˇ hteꞈ taˇ ve, uiˍ la ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a leh te ve pa taw yoˬ. Hk'e te G'uiˬsha ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ chi teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui k'awꞈ tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ bon g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve mehˍ. Oˇ tcuh jaˇ-oˬ, lawˬ lehˬ paˍ teˇ g'aˇ lawˬ caˇ chehˇ ve ceˇ. Lawˬ caˇ kuiˬ hk'aw shu maˇ shuˍ teˇ maˬ chaw, hpu keu aˉ laˇ k'o, nawˬ hk'awꞈ chehˇ ve a ciˉ bvuhꞈ aˉ laˇ k'oˆ ve, nawˬ ve chehˇ kuiˬ address a ciˉ bvuhꞈ aˉ laˇ k'oˆ ve, ca taw, teˇ baꞈ ehˍ keu ve, ngaˇ baꞈ ehˍ keu ve, teˇ chi baꞈ ehˍ keu piˇ ve teˇ hpaˍ, lawˬ lehˬ paˍ ve kawˆ hkehˇ hk'aw lo hk'e te teˇ cawˬ tuˬ naˉ, leuˉ shu maˇ keu la. Hk'a dehꞈ bvuhꞈ tawˆ leh mehˆ meuˇ naˆ la-o, mvuhˇ hpeuꞈ la k'awˇ ngaˇ naˍ hk'a gaˬ-o. Chi ve hk'aˇ suh laꞈ nyi k'ai leh, teˇ baꞈ piˇ laˇ k'awꞈ k'o, teˇ baꞈ, teˇ chi baꞈ piˇ laˇ k'awꞈ k'o teˇ hpaˇ, hk'e te ca te piˇ ve ceˇ k'o, Oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ g'uˬ suhˍ yawˇ k'awꞈ lawˬ caˇ chehˇ ve chi maˇ, yawˇ k'oˆ ve hk'e yoˬ law mehˍ. Yawˇ ngaˬ hui bvuhꞈ aˉ piˇ ve aˬ nyi leh laˬ leh chi k'awꞈ piˇ la ve teˇ ha k'o teˇ ha k'o g'a ve law. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ gaˬ leh hto bvuhꞈ maˇ g'aˇ chi teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ ca keu la ve le, awˬ yehˬ maˇ yawˇ teˇ pawˆ lehˬ le, ngaˇ lawehˬ ve teˇ hpaˇ ve keu la ve bvuhꞈ ve bvuhꞈ ve hto ma maˇ cawˇ teˇ hpaˍ k'o chaw ve kaꞈ k'ehˆ keu aˉ ve, teˇ hpaˍ k'o laꞈ sheh ve kaꞈ k'ehˆ leh keu aˉ ve, awˬ te le g'a tuˬ ve law teˇ ha k'o. Hk'e te keu haˉ leh yawˇ kaꞈ peu ve aˉ hk'aw law ve naˉ, peu yaw hk'e le ve law, maˇ la mawˬ ceˇ. Shawˉ pawˍ naˍ tcuh jaˇ ca k'awꞈ nyi leh a moˍ ceˇ oˇ maˇ. Hk'e-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve htaꞈ chi hk'e le nyi ma hk'aw heuˆ gaˇ leh taˇ k'o, oˇ hk'e le k'ai tuˬ ve. Ca taw ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve tanˇ piˇ ve te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve nyi ma taˍ cawˇ le k'oˆ k'o, maˍ laˇ ve hk'aw le nyi kawehˇ chaw liꞈ hk'aw hk'awꞈ leh suhˍ hk'aw lo, sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo maˇ te leh maˇ hpehꞈ g'a te ve htaꞈ pa taw te ve taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ. Nyi kawehˇ chaw liꞈ 8:3-12 awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e tanˇ piˇ k'oˆ ve le. Saˍtanˍ kaꞈ yehˇ laˇ cawˬ meh. Saˍtanˍ chi awˬ ma hkawˇ, ma hkawˇ maˇ heˆ kaꞈ liˇ hkawˇ le. Hk'aˬ hk'e cawˬ k'o, bon maˍ laˇ k'o Saˍtanˍ, Saˍtanˍ kaꞈ yehˇ chehˇ k'o, taˆ taˆ kaꞈ yehˇ chehˇ k'o, taˆ taˆ kaꞈ maˇ hkawˇ, Saˍtanˍ kaꞈ maˇ hkawˇ. Nyi ma leˬ ve hk'e tanˇ piˇ ceˇ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 18, 17 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve piˇ ceˇ, G'uiˬsha awˬ piˇ k'o daꞈ jaˇ ve piˇ, awˬ suhˉ piˇ. Meuˇ shawˍ k'o laˇ, awˬ piˍ tiˉ ve shu yehˇ kawˇ ve taˇ piˇ ceˇ, G'uiˬsha piˇ ve daꞈ jaˇ ve piˇ ceˇ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 1-2 awˬ hk'aw, Aˍnaˍniˆ Saˍhpiˇraꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ piˇ, shu hk'a biˇ piˇ htaˇ yawˇ nyi teˇ hkuˇ yuˬ teh ve le. Hk'a biˇ maˇ piˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon maˇ g'a. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e te k'o, yaˇ miˇ ma chi te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e te ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te g'a le. Yaˇ awˬ moˍ k'o G'uiˬsha awˬ pon ha lehˬ bon hkawˇ k'o, shu ve co ha awˬ pon aˬ htoꞈ ma te g'a ve hk'e te ceˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 1-2 awˬ hk'aw lo, awˬ meꞈ awˬ hponˇ shiˍ ve heuˆ gaˇ leh g'a ve kaꞈ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ lo haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hpeuꞈ caˇ tuˬ caˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ paw sha jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ piˇ taˍ ve, Aˍbraˍhanˍ maˇ k'oˆ, Iˉcaˆ maˇ k'oˆ, Yaˍkoˆ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw mawˬ ve Yawˇbaˆ hui maˇ k'oˆ, Daˍviˆ hui maˇ k'oˆ, Sawˉlaꞈmonˍ hui maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hui g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ, co zuhˬ ha zuhˬ ve kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ hui g'a taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi mvuhˇ nyi hk'aˬ hk'e k'awꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, kaꞈ viˉ teˇ hpaˍ cawˬ kaꞈ leh miˬ shiˍ ca te la ve, Hawˇ kaw lo laˬ ve, Taiwan lo laˬ ve ca te la ve, Aˍmeˍriˆkaˍ lo laˬ ve miˬ shiˍ ca te la ve chaw, shu kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ g'aw nyi leh chi hk'e te taˇ leh laˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui kaꞈ chi ve k'awꞈ ngaˬ hui a teˇ pawˆ k'awꞈ hpoˆ taˇ leh awˬ baˬ lo k'awꞈ tawˆ e leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ leh miˬ leh hk'a gaˬ k'ai k'oˆ ve G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ uiˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon maˇ cawˬ leh te maˇ g'a. G'uiˬsha ve awˬ bon chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ shaw k'oˆ leh yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ pawˆ ngaˬ hui geh aˉ cawˬ peꞈ cawˬ k'awꞈ te laˬ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ ve chi yawˇ hk'aw yawˇ awˬ pon tiˉ yawˇ yehˇ ve maˇ heˆ law. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve law k'o, G'uiˬsha teˇ pawˆ awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ kaꞈ dawˇ k'oˆ ve, nawˬ shu htaꞈ tsuhˇ piˇ k'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ htaˇ k'o, hiˉ kuiˬ nyiˇ kuiˬ leh dawˆ kuiˬ leh, piˇ k'oˍ a ngaˬ hui nyiˉ leh piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ htaˇ k'o, awˬ jaˇ k'awꞈ hk'a leh awˬ hk'oˆ kaꞈ caꞈ keu a leh, nawˬ teˇ pawˆ ve awˬ nawˬ hk'aˬ nyi kiˇ lo cawˬ tuˬ ve, 15 kiˇ lo cawˬ k'o, shu k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ 20 kiˇ lo hk'a gaˬ k'awꞈ cawˬ tuˬ na, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ piˇ a ve aꞈ kehˉ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hpeuꞈ caˇ g'uˇ caˇ tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ hpeuꞈ caˇ puiˉ tuˬ lehˬ, ngaˬ hui maˇ g'a caˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ puiˉ tuˬ loˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ leh teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le teˇ hk'aˆ le le kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ g'a awˬ g'a te ve paw sha ve chaw hpehꞈ piˇ. K'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yaꞈ nyi k'o, caˇ laˇ e maˇ hpu yaˇ awˬ moˍ ve nyiˇ nyi awˬ nyiˇ chi chi awˬ hk'awꞈ awˬ pon maˇ k'oˆ, nyiˇ g'aˇ k'awꞈ chi suhˍ hk'awꞈ awˬ pon, G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui g'a taˉ peuˬ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A meh shehˆ chi k'awꞈ k'oˆ ve bon htaꞈ g'aw nyi, ngaˬ g'a ve nawˬ g'a ve awˬ bon awˬ g'aw nyi leh nyi hk'e chiˇ mvuh cawˇ ve, cawˬ kaˬ lo hk'a biˇ k'oˆ tanˇ cawˇ ve chi teˇ maˬ le. G'aw g'a ve awˬ g'aw nyi leh chiˇ mvuh ve taˇ tuˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a ngaˬ hui G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ k'awˇ ciˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˇ caˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve, G'uiˬsha shiˍ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ k'o, oˇ ve awˬ pon kaꞈ chiˇ mvuh nawˬ ve ka tiꞈ cawˬ taˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui hk'a shuˍ maˇ meuꞈ suhˍ maˇ kaˇ suh k'oˆ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o mvuhˬ diˬ sheh k'ai laˇ ve k'oˆ peuˬ ma, miˬ bawˆ te leh ngaˬ g'a sheh k'ai laˇ tuˬ k'oˆ ve ka tiꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, maˇ shonˉ peuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3:17, 19 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn chi a cuˇ leh ngaˬ liꞈ hkawˇ teˇ maˬ bvuhꞈ ve bon ve hk'a ve, teˇ miˬ heh hk'aw lo teˇ chi awˬ shiˍ awˬ nu maˇ cawˬ, ciˉ paˍ caˍ ma maˇ cawˬ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ tuˬ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ ngaˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ ve hk'e k'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve teˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 16 ka leh 11 leh k'awꞈ nawˉ g'aw nyi k'o g'a mawˬ tuˬ ve, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ hk'aw hk'aw lo hk'e keu a ve g'a hkanˍ kaꞈ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve taˇ tuˬ lehˬ chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Chiˇ mvuh liꞈ 50:23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. 1 Teˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Tawˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui duˇ hpfuhˆ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Chi hk'e te duˇ hpfuhˆ chehˇ ve yaˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ k'oꞈ ve kanˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ awˬ peu a laˇ tuˬ leh coˇ caˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'o daꞈ jaˇ ve k'o yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a lehˬ k'awꞈ te yehˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ aˉ cawˬ peˬ cawˬ la ve ngaˬ hui geh lo kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ peˬ maˇ pa leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ bon g'a chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve, G'uiˬsha lehˬ paw sha jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ kuˬ caˇ kuˬ caˇ-oˬ, caˬ suhˉ caˇ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ hkeh ceh te leh, maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ awˬ pon chiˇ mvuh leh awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ kuˬ caˇ kuˬ caˇ leh, teˇ yehˬ ve le teˇ g'aˇ le caˇ hk'oˆ dawˬ k'oˆ ve awˬ bon g'a piˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw tawˆ la piˇ-oˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ.